bí, apíngém yangka poyada. Yaka dagom yaka sídí, apíngém yangka poyada. Oye mola yirma modé, apíngém yangkang kayada. Lagle tomsankang, kapagle tomsankang, kerelang kuile tone moya mong boimangkang. Ai noi no misi sasmang kolom, kumira minkang, abina mirsankang. Aira, aira. Hi, hello, Mising réngam, ngo Ongkur Kadong, nolu ka:la dung, Kadong Edit lok, takamé Kadong Edit lok sopé kumsudung silok anu video sopé. Silok video dé oko video émna nolu mé:dupé. Silok video dé hoise, nolu apíngéi kindu:pé, Bohag Bihu. Bohag Bihu do apíng dolungé sodak, odokké ngoluk dolung sésin sodak, édémípé ngolukké Bohag last do suburiyém dodak. Odokké suburi dém kapila dodo émnamílo, ngolukké protyektu bosor dé dubarko amém gatdak, odokké am gatdo do suburi émna du:dak, suburi do komse kom 10-or pora 12, 13 ghorko du:dak eta suburi lo, odokké ngoluk Bokakhat 2 nong Boyukha sé, prai ngoluk Dhansiri ati sé, 6ta 7tangko suburi dung ngoluk dolung sé. Édé suburi dok ngolukké etangko suburi 10 ghorko dung ngoluk suburi do. Édémí odokké ohai ka:nam opasni dak, odokké am gatdak na, am gatnam édém ohai ka:dak odo, eta suburi lo am gatmodak do ejon no 70 tokapé, matro 70 tokapé din longro gatdak ejon no. Odokké édémípé 10 ghor do jodi 70 tokapé mílo 700 kidak, édémípé 700 dém etangko, eta eta suburi lo jodi ebar ebarko gatmomílo, suburi lo 10 ghorko du:mílo, 70 tokapé mílo, édíko iran nolu kindupé. Odokké supak ngolukké suburi party ém édé poisang appudém dona dungkung, so kapé kapé dodun so nolu video dém skip mapé nolu ka:la doka, ngo lengkan pomna mé:dung ngoluk suburi sok dona. Gitika busin gídung. Gitika, party do kapé gídung, kapé Gitika? Anu sudune. Party do kapé gídung, supak ngolukké ka:som doyépé, odokké ajak pasot do apiném doyépé, sé ngoluk baboi buluk ukum so party dodung kai tale topé gísalai, party dolai. Ngolukké Gitika bí anu sudung émda. So odokké Anjali bí bomda dokua, jihetu party donapé, ka:s donapé lagida. Tale som ka:to, tanié bojarung kodung. Ngoluk gutei 10 ghor sok, suburi sok, dolung tani gíkum sudung. So ngolukké odokké aji bí potua bíngne. Ka:s donané. Kapé aji sin kapé marun party dola? Bulung kosto yadak am gatkolo, odokké buluk party kosto dak bona, gutei appudé. Odokké so ngolukké yayo posola bígla dung. Dish system pito kumang, posola system ngai aji. Pollution, dish pollution besi dai. Édém pila. Posolang koki dorung, ngolu. Posolang koki pa, supak ka:som doyé. Sé ka:to kopak posolang, sé kangkan kangkan opé bíktung. So ngolukké gutei appíngé gíkum sudung. Hai. Sé appíngé kokang lokké dori ngolukké sé mamo bulu. Kam barun mamo silo. Party do. Mau paru ya. Sé ngolukké aji bí. Ko bon dana ngoluk aji. Sé gutei appíngé ngabdung ngoluk suburi so keighorko dujin. So appíng gíkum sugelam supak ka:som dopé émna idung. So ngolukké Gitika hoi. Hai. Hai. Sérokké yayo bulu sin gídung. Yayo. Par dopolai. Kas dopolai. Sé ngolukké appíng gabdung. Sé babata bulu sin support ko gídung. Silok gídung babata. Silok gíku. Kapé mérun, sé silo party dola kapé mérun na? Ngo aipé méporung sin kiwa. বিদায় আৰু ধৰক। Silok din so na. প্ৰত্যেকটো বছৰে ngolukké Bohag মাহ dorai. Odokké sé ngolukké tato bulu por apo tíla dung. Supak menjer lagi kulang, por apong kangkano pé típan típaman por apong. Típan ne. Sé ngolukké burak apong katama oson. Apong kamang maidak sémpé tíla bo okoin kamang no. Típan ne típaman apo de. Ha? Apor apor pulu gitu. Odokké sé ngolukké babai bulu appíng gabdung gutei. Tinam mole dai. Por apong jihetu sira paké kalla matung. Gutei ala kabek kangké toka. Por apong kangkano pé, lengul lengul dopé kadla latung sira paké kannamé. Lunam piluai. Tinam mole dam da apong sé. Supak test la kangkela morok nolum lubi kupé. Kapé kapé típané típamané. Ao bí kasam tubdung. Kasam orpé émna sé odokké oyingém kabek dupé, posolangana ek adiné. Sé katok kerahi ekdom gutei hadino ek adiné. Sé katok, jihetu gorom émna, posolang adiném katung, oino oyingém bebohar mang sé posolang katok adiné. Sé odokké por apong. Tinam. Odokké ngolukké babata bí sé, uru so, ajau ko nitom ko mokan bipé émna maru émda, nitom ko tatpor apa nitom mobi apa, ngolukké sé babata bí. Ngo nitom moye. Asok dulan, sobuta, sobuta. Ini asok tito. Tengge, tengge orang mau ya. Ya, coba dah, asa coba dah. Babata ngolukké nitom moye apa. Ayo, apa deh? Aku cetak kuta lang. Kerem nik lang aku. Kerem selang deh. Sa, ngom dong. Yayo, yayo, tato, tato. Nati nutang kabek langkul mépo, mépo. Yayo, yayo, tato, tato. Nati nutang kabek langkul mépo, mépo. Mépo, mépo. Bodo presin Bohag Bihu bidai langkul mépo, mépo. Ya. Ito dolek sapor ito jihetu, oi nitom jela jela menjek goru rakidak. Silo ajau ko, Bohag Bihu sé ajau ko sapori tokké. Ai, balek kau ko mobi. Oya, Biswajuddho jelik tuile bulu. Biswajuddho moya. Monada, Osama bin Laden bo. Osama bin Laden bo. Ngolu hapeng mili langkul. Sé ngoluk babata tatpor bo, ini to mobito. Odokké supak kas dopé émna idubong, sa dopo to émna. Kas. Sé katoka. Sé supak ngolukké koyo kasam doka, kodém. Odokké supak sé pere do ingana he kadina, ngolukké sé buri kala do. Adino omok sé kabi dopé. Jihetu ngolukké Mising tanié pere dana ek adina mula aipé maboda. Sé odokké buluk party sé supak soman poi émda, odokké tatpopé ngolukké baboi bisin nitom mobi apa, ngolukké atta bulu dung appíngé, yayo bulu, aji bulu, mamo bulu appíng dung abdu, bulu ur pongkírpé sopoi apa. Sa, nitom moluk tong, ngolukké baboi bí nitom aipé mojora. Sé ngolukké baboi bí aipé nitom tatpor apa nitom mora. Odokké ur pongkírpé sopo poi apa. Oh, gitu kan habis. Bye bye, bye bye. Ngolu Karbi bo. Sa, bawai dai bang tam, bawai mai poi baru. Ira pe. Moja, moja, takpor apa bulu urpongkurpé sola dung, sémpé, ngoluk sé Bohag Bihu sém bidainam légapé, urpongkurpé nitom moké soman ko mandung. Sé ngoluk kérokké, oi bu. Oi sé. Odokké sé nitom molík molík la ngolukké oying sin sé oborubong, solík palík la urpongkurpé dolang nampé sépak oying sin kangkanopé aidubong, dokan dubong. Sato, sato, ya. Sé ngoluk dolu sok ménggésunam ngoluk yayo bulu, sé ngoluk 95 plus. Ngoluk dolu sok bulu bong, minné ngoluk toku yayo bulu émpénamé 100 bosoriya, 100 bosor hodi goise kisumanor, odokké ngoluk sé yayo bulu urpongkurpé silo Bohag Bihu émna last bidai émna urpongkurpé sola dung.